Ezan beklemeye başlıyoruz. Evet. Artık tek kalılar bizim karşımızda. O kadar değil be. 2 tanecik. 2 tanecik kedicik. Şunu da söylemek istiyorum be. Sabah kalkar kalkmaz böyle şeyler söylüyorum. Kendimi tutamıyorum. Fakat o kadar yayınıma rağmen, sözlerime rağmen, medyada gösterdiğim ana oğul, anadan doğma porno şeylerine rağmen sanki hiç doymuyormuşlar gibi o sosyal medyadan o şeylere hala saldırıyorlar. İnsan utanır be. Utanır, çekilir der. Bu bizim ana oğul pornomuz bulmuş. Ayıp olur der, çekilir be. Bizim ailenin adı ünlü Orhan Seyfi Orhan milletvekili. Mimar Sinan Camisi'nin avlusunda çeşmemiz Orhan. İnsan biraz utanır, çekilir be. Sanki bilmiyoruz kim yöneten bu şeyleri. Türkiye çapı, hatta belki dünya çapı. Sanki 20 senedir gözlemlerimiz dün kanıtı geldi işte. Her zaman kanıtlıyorum böyle. Bir yayın o şeylerle anında yeni bir Vikka suratı kapımızın önünde. Hiç şüphe yok kim bu şeylerin lideri. Hala devam edebiliyorlar. Hiç utanma, hiç sıkılma, hiç vicdan, hiç namus, hiçbir şey yok. Şeytanlık, orhunluk tek olan şey. Kendi anasıyla. Ordusuna bakın yani virüs, mikrop salmak için de. Hala devam edebiliyor. Kurumlar hala yardım ediyor. Buraya çıkar çıkmaz polis bu öfkeye geldi güya yayınlarından sonra bir çılgınlık yapar der gibi anında tutuklayacaklar yani. Daha önce çok yaşadık. Bu iblisin emrinde ordu var. FETÖ METÖ bilmem Avni, Avanak Avni. Sabah başlangıcından belli yani. Başını uzatır, burnunu uzatır uzatmaz. Bir tane orada gökten inmiş gibi kediyle beraber. Onu orada besliyor. Penceremi açar açmaz kedisi anında orada. Burnunu uzatır uzatmaz. Resmen Orhan Seyfi Orhan'ın Kedim şiiri buna uyarak Orhan Seyfi Orhan spuduk yapıyorlar. O kadar uyardık bunlar salgın salacak diye kimse dikkate almadı. O zamandan bunun kellesini koparsaydınız hiçbir şey olmayacaktı. Hiçbir Korhan Seyfi Korhan'a olmayacaktı. Bundan eminim ben. Ve korkarım bu daha bir şey değil be. Devamı gelecektir. Buraya damlayan dün eminim bu Çin'den gelenler konuşuyorum diye böyle telepatik gibi patlatabiliyor. İblis bu be. Emin olun bu bir iblistir. Gözünü gördüm. Buyurun yani. Anında en şamatalısı. En şamatalısı. Orhan Seyfi Orhan şiiri gibi. Zinadan biri damat. Kim bilir kaç tane sadece
Bambi'ye değil kaç tanesini piçlik bıraktı. O kadıncadaki dergideki tüm saptırdıkları Orhonspulara kesinlikle birer piçlik bırakmış olabilir. Bakın yani görün frekans baskısını her yerden çekti. Buradan es geçmiyor. Bu apartmanda ne kadar takipçileri var görün yani. Kapımın önüne koyduğum rüzgarlık önlemini geceleyin indiriyorlar yere. Cereyan girsin diye onlarla beraber parazit. İşleme bak. Bu kadar telepatik yönetiyor bunları. Bütün bu hayvanları daladı buraya. Bütün gece emin olun. Şimdi balkon kapısını açtım. Tıkırtı duymuştur. Orhan Seyfi Orhan. Aşağıdan geliyor sesleri. Oradan bir cenaze çıkacaktır emin olun. Emlak işi için. Bina diken çobanlar Özdemir. Aslında tümü Orhan Seyfi Orhanlık. Çok yaşıyorduk bunu burada. Evimizin önünde. Bütün gece hiç susmuyordular. Parazitten başka bu şamatalarla. Orhan Seyfi Orhanspuluk. Bu buz gibi havada ellerimi tıkıyorlar gaz kafesinin içine. Kedileri parazit sokmak için kanallardan. Kaç tane video çektim. Kendi orospu anasıyla sitelerde de var mı böyle bir şey? Ve olduğu psikopat narsist gibi bu videoyu da kaldırmayacak. Kaldırmayacağı bırak. Zaten saldıracak. Senaryolar yazılı 20 senedir gibi. Önceden yazılıp dağıtılıyor. O yüzden damlıyorlar anında. Pusuda bekliyorlar. Bu şeyleri ben açığa çıkarmasaydım yiyeceğimiz işkenceler bin misli olacaktı. Evimizin içi sinek kaynayacaktı. Bir boruyu kırıp oradan evimizin içine yüzlerce sinek gönderebilen bir iblis bu be. Kendi anasıyla. Dünkü şıvılık yani bir geldi. Merdivenin altında sinekler. Emin olun o sinek böyle keskin nişancı gibi evin içine girmek için ki evin içinde sesini duydum demin. Büyücü bunlar. Sinek büyücüleri o şeylerle böyle iğnelemeyi yapıyorlar. Kukla evde pıp pıp inanın bana kuklayla böyle iğneleri batırıyorlar. O batırdığı yerlere bu sinekler sokuyor. Tam akupunktur noktalarına organlara zarar vermek için. Kendi orospu anasıyla be. Bana inanmayan okusun Talmud, Aleister Crowley, onun kitapların bu büyü şeyler için ne diyor? Ufak çocuklarla be, pedofil ve kurbanlar da var. Bebek kurbanı falan. Hayvan kurbanı da. Öyle. Hayır, dismember diyor. O bir şeyini kesmek hayvanın yani.
bıyıkları, kuyrukları, bazılarını topal bırakıyorlar. Kendi orospu anasıyla be. Bugün satanist günü. Korkarım bir şeyler olmuştur yani. Satanist günü bunların eylem günü. Öyle bir eylem günü ertesi ben numuneye gitmiştim. Ne gördüm orada kafeste çekimimde. Yeni hayvanın kuyruğunu kesmişler kanlı kanlı. Böyle yerleştirdiği satanist cadıları hemşire olarak şu bize saldıran oradaki hemşire, hiç hemşireliğini görmedik 20 senedir. Nasıl hemşire söyleyeyim size, yerleştirdi onu yüksek yere. Belki sadece böyle toplantılara katılıyor. Ayda yılda bir karar dağıtmak için lideri iblis tarafından alınan kararları. Evet. Doğrusunu Allah bilir veya yetkililer. Fakat öyle tahmin ediyorum. Ayda yılda bir toplantılara katılıyor. Yüksek bir isim olarak, yönetici olarak. Ve karar mekanizmasında öyleleri çok vardır bu piçlerin. Ve en yağlı maaşı alıyordur. Hiçbir iş 24 saat uyanık olduğu narsisist gibi. Ekmek elden, su gölden. Yağlı bir maaş alıyordur o. Ve bu büyü işleri, büyücülük işleri falan filan oradan da epey para kapıyorlar bunlara. Okuduğum, araştırdığım şeylere göre hepsi milyoner, apartman sahibi. Bu şekilde insanları katlederek. Romanya'daki Çingene böyle bok büyüsüyle devlet büyüklerini tehdit edenler, onların bile apartmanları, villaları göreceksiniz. Bir araştırın görün. Görün yani bu Koç okulu ilk ortaya çıktığı anı çektim ben burada kafesin önüne. Hiç buradan ayrılmıyor neredeyse. Nöbetleşe diğerleriyle. Daha önce de buraya dikiyordu bu otobüs gibi bir tane. Buradan çektim, yayınladım. Karşıya geçti sonra. Şimdi tamamen yok oldu. Diğerleri gibi her böyle yayınladığım şeyleri çekiyorlar. Bu şizofren artık yok. Hayal gördü. Videolarımda hepsi. Ondan sonra ben bunları yayınlayınca seni ağaca asacağız ayağından, beynine kurşun sıkacağız, kemiklerini kıracağız, ağzına vereceğiz falan. Yapma yayınlamayayım. Yapma ananla senin X-Hamster'daki pornonun yanında çocuk filmi olan porno resmini yayınlamayayım ananın. Şu kadarını söyleyeyim yani. Emin olun bunlar insan değil. Cin, iblis bunlar. Emin olun buna. Yani dün gelen şulluğa ya. Emindim, %100 emindim. Çinli yani. O kadar benziyor Çinliye. O yüzden diyorum Çin'den uçakla getirdikleri o kadın sürülerinden biri. Öyle şeyi sokacak oraya ki toplumun arasında kaybolsun. O kadar aniden çıkan böyle yeni parazitler dalgalarla o gün bir başka 3-4 gün sonra o kadar gördüm ki yapma olduklarını bildiğim sinekleri, parazitleri. Hiç şüphem yok. Bu belki kandırdı onları. Bunlar Uygurlara, biz de onlara virüs.
Yapabilir. Illuminati bu. Öyle dağıtmış olabilir o videosu ki hiç düşünmedi o gerizekalılar. Bütün dünyaya yayılacak. Bunlar sadece şüphelerim yani. Fakat burada gördüklerim, çektiklerim gerçeği. Hepsi gerçek kanıtla kamerada. Keşke daha iyi kameram olsa o sinekleri böyle göz bebeğine kadar çekebilsem. O kadar yani çeke sinekleri bu kameraya bile çıkan küçülttü toz kadar şeylerle şimdi. Bu şeyler Illuminati ordusudur be. Hiçbir şüphe yok. Illuminati kartlarında olan her yerden yardım alıyor gözümün önünde. Illuminati ordusu şeytan ordusudur bu. İblisin, Deccal'in ordusudur. Başka cevabı yok. Ve herkes ya üç maymun ya korkudan sinmiş devlet adamları bile bunlara uyuyorlar. Yeni kanunlar bunları savunmak için. Yeni medyalar, belediyelerden bile. Şu an o kadar yayıldım. Eskiden olsa 2'de 1'de kedi köpek haberi çıkarırlar. Sanki dünyanın en önemli şeyi. Amaç nedir? Yediğiniz toksoplazma ve diğer parazitler yüzünden duygu. Onları kabullenmeniz. Onlara kulluk etmeniz. Vaazler, hutbeler, hadisler. Diyanet bile uymuştu. Yani gücü görmüyor musunuz be? Ben balkona çıkınca birkaç söz söyleyince kafamı karıştırmak için. Telepatik gibi. Haber veriyor oradan havlasın diye. Böyle kumandayla havlıyorlar. Kumandayla sıçıyorlar. Kumandayla işiyorlar. Kumandayla kaşınıp paraziti direkt odana gönderiyorlar. Hepsi kumandayla. O kadar binlerce videom buna kanıt değilse ben bilmem. Bir pislikle insanları kabız, bir kapının önüne dayatmakla kabız, kaşıntılar, psikolojik millet olarak sizsiniz. Beni düşürdükleri kurumlarda davranış biçimi falan bana neyi gösteriyor? Ben insanları çok iyi tanırım. Orada çalışanlar uyuyorlar harfine. Çünkü korkuyorlar. Anında internetlerini kesebiliyor be. Burada yaptığı gibi. Anında su kestirebiliyordu. Elektrik kestirebiliyordu. Elektriksiz zaten gaz da çalışmaz. Bu ırkçı saldırıyı çıkardı. Adamı çıkardı. Neymiş? Irkçıymış. Herhangi bir siyah saçlı be. Onu ırkçılığa kabul etmezler. Başka bir tuzak. Bakın yani. Bu pisliğin Almanya ayağını çok iyi biliyorum ben. Beldeden, oradaki baskılardakilerden. Burada otururken şimdi girdi ensemden soktu. Uzanamayacağım yere. İblistir bu. Psikolojik bilmem sizin sülaleniz psikolojik bu şeylere uyan. Ben yayınlıyorum bunları. Ben hakaret bilmem. Çünkü gerçek payı var. Dursun orada. İsteyen istediğini yapsın. Buyurun atın içeri.
Şimdi bunu yayınlayacağım. Burada başka bir şey yapmayacaktır. Aşağıdan gücünü gösterdiği ta aşağıdan ben duyacağım şekilde burada bir şey göstermeyecektir. Biz takıntılıyız, biz sorumluyuz. Neden? Çünkü yönetiyor o kurumları. Eski milletvekili be bu soyadındaki derin devlet hiçbir kaydını bulamıyorum hiçbir şey hakkında milletvekilliği veya diğer şeyleri. Görünmezlik kılıfı neler yaptı o, ne işler yaptı milletvekili olarak hiçbir şey bulamıyorum. Bazı şiirlerini buluyorum sadece. Kedim şiirini buldum. Diğerlerine daha bakmadım. Orada da şifreler olabilir. Burnunu uzatırsa aynen gördüğümüz şeyler. Tıkırtı çıkarırsa diri diri yakalamak. Dolaplarına girerse dolaplarına girmiyor. Önlüyorlar. Kitaplarını kemirmiyor. Bilgi edinmiyor. Hepiniz cahil kalmışsınız. Bu şeyler hakkında hiçbir bilginiz yok. Bu parazitler, virüsler, bu bokların, çişlerin yaptığı şeyler, büyüleri, hiçbir fikriniz yok. Bununla kapatıyorum bunu. Sabaha bekliyorum.